Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kurbanir babote becabeci añárar muhibbinottú sual asali aiyér, kurbani ibá keéngorí gorá zaibo, no zaibo, yíanor babote. Te kurbani hoódde ibá awwalan, bahimatul an'am, ziín háiwan ókkol asé, uñth asé, zemal hoódire uñth asé, goru asé, sóol asé, ar héçe bútore muic ókkol aiya, muic ibáre min fasilatil bakar buli hoiyé. Te iín loiyaré kurbani gorá za, kurbani goré de thaim óiye de, e kurbanor sañdor 10 tarík ólloti 13 tarík foijjonto kurbani gorón jaiyes. Tóile uñth hoilé 5 bosór ówa foribó, goru hoilé 2 bosór ówa foribó, sóol ziín asé, sóolor bútore ek kisím 1 bosór ówa fore, ar ek kisím de asé 6 mac óileyo sole. Allahu alam. E kurbani zikir de asé, Allah tabaraka wa taalaye Kuranor mazé boyan goijjé, Suratul Kawsaror mazé asé, "Fasalli li rabbika wanhar." Wanhar yiántu ulamaye keram ókkol, mufassirin ókkole, kurbani, hadi, iín buliyaré hoiyé. Endilla areggúa ayator mazé asé, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ayat ibár mazé yó wa nusuki yiántu ulamaye keram ókkol, mufassirin ókkol hoódde zabihi, yáni zibá kurban adde hadir mazé zogora januwar ibá, Allahu alam. Areggúa ayator mazé asé, "Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am." Umuman, ya ikhwani wa ahbabi al kiram, kurbani goríbolla Allaye zaré toufik diyé, ibáye kurbani goró. Kurbani gorónor zoriya, kurbanir mazé becabeci sóob asé, ajar asé. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame nize baade nizor ummotore kurbani goríyaré deháiye. E kurbani gusto híinore de asé, borat sorat gorí hon, nize yó kessú hon, yar baade, nizor de asé, egana guccí, ítararó kessú hábon, fuañijja aijja inore, ar góror mazé kessú raká foillé rakón, ar gorib gurba ókkolore toksim goríyaré don. Te yar baade, ya ikhwani wa ahbabi al kiram, manúic ókkole kurbanir babote sual goré, kurbani gorón ki wajib né naki foroz né naki keén, yíano sual goré. Yíanor babote, awwalan añáráre Allah tabaraka wa taalaye kurbani goitté hoiyé, zattú toufik asé, íbaye añára kurbani goríyum de, hámaha wajib né, sunnot né, yíanor uzu nozor gorón sára kurbani gorón, en óilde afzol beci. Ulamaye keram ókkolor, musolmanor ulamaye keram ókkol agor furan zobana lóti ere duwa koul boyan goré kurbanir hókumor babote. Ek kisim ulamaye keram ókkole kurbani ibá wajib buli hoiyé, al Imamul Auza'i wal Laith wa Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbalor dui riwayat asé, er bútore ek riwayat, ar Ibn Taymiya rahmatullahi alaihi, endilla Imam Malik rahmatullahi alaihi, wa ghairuhum min al ulama rahmatullahi alaihim wa askanahum fil firdausil a'la min al jannah. Toi wajib buliyaré hoiyé. Toi ítara ulamaye hadarat ókkol dolil adilla ókkol boyan goijjé, foila cúrur mazé Suratul Kawsaror mazé, "Fasalli li rabbika wanhar", wanhar ibáttun de asé Allaye amor loiyaré boyan goijjé, te amor hoódde íbaye wajibore buzá, tóile wajib en hoiyé. Aró uggwá hadisor mazé asé, "Man wajada sa'atan falam yudahhi fala yaqrabanna musallana." Íbaye Imam Ahmad bin Hanbale riwayat goijjé, hadis Ibn Majah wagaira mazé yó asé. Te inor zoriya wajib buliyaré hoór. Wallahu a'lam. Ar kessú ódde jumhur ulama al muslimin, Shafi mazhabor, endilla Maliki mazhabor, Hanbali mazhabor ulamaye keram ókkol beggúne de asé ki hoór, sunna muakkada en hoór. Yani al Imam Ahmad fi riwaya al mashhura, wa kadhalika al Imam Malik fi riwaya al mashhura, wajib buliyaré hoiyé, Allahu a'lam. Tóile ya ikhwani wa ahbabi al kiram, ulamaye keram, ine de asé dolil adilla ókkol boyan goijjé, ki Allah ar Rasul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé de hadisor mazé, "Man arada an yudahhiya fala ya'khudh min sha'rihi wa azfarihi shay', aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam." Hadis ibár mazé eradar uore, erada loiyaré ki goijjé wa, taalik goijjé hétolla buliyaré, tóile wajib óito buliyaré hámaha erada no hoito, yáni ze manúicoré kurbani wajib óiye en hoito, en hoiyaré de asé zikir gorér, Allahu a'lam. Tóile umuman e hotá añárattú zana zar de ki, Allah tabaraka wa taalaye añáráre kurbani goitté hoiyé, zattún toufik asé, Allaye zibáre mal doulot toufik diyé, íbaye kurbani goríbo. Yar baade kurbani hoódde híba moralla gorí fare né, naki ziyatalla goríbo, naki ziyata de mora fúañre goríbo. Yíanor babote beci manúic ókkolor de sual asali asé. Yíanor babote hoó de awwalan ya ikhwani wa ahbabi al kiram, kurbani hoódde íba mora, ziyata, gura, bura, góror mazé zedún asé, ín beggúnore cámil gorí kurbani gorón, yían óilde afzol beci. Kiyá Rasul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotore kurbani gorí deháiye, uggwá kurbani de asé nizor femililla, nizor ahal wa iyalalla, ziyata mora zedún asé beggúnolla buli ar goijjé. Ar uggwá kurbani nizor ummotolla buli goijjé, nizor ummotor bútore ziyata yó asé, mora yó asé, ín beggúnolla goijjé wa. Tóile añára kurbani gorí somot mazé góror mazé hondilla gorí gorí hoilé, añí borat kurbani gorír, yá uggwá kurbani gorír, góror mazé zedún asé ziyata bana beggúnore ek gijum Allah tabaraka wa taalaye ajor dibo, suab dibo, honikore maharum no goribo. Te zodi añí bana cúde mosjid ítaralla gorí ar ziyata gúnore maharum goijjum hoddé óile, yián de asé sunnotor kelaf. Ar no bana ziyata gúnolla goríyum, mosjid ínolla no goríyum hoddé, yián óile, yián de sunnotor kelaf. Hétolla ikhwatal iman, añára ki goríyum, ziyata mora, gura bura, maiyafuain morotfuain beggúnore miliyaré goríyum. Ar hodúne ki goré, góror mazé zetará ham gorí fare ítaralla goré, gorí no fare ítaralla no goré. Yián no, beggúnolla añára goríyum, beggúnore Allaye suab dibo, ajorottú honikore maharum no goribo. Tóile ya ikhwani wa ahbabi al keram, yián óilde kurbanir de asé, ekkán, añárar koume goré de héçe bútore. Ar hodúne ki hoó, Rosul sallallahu alaihi wasallam borat, Hozrot Fatima borat, en hoiyaré de asé borat búa. Ya ikhwani, borat íba sáhabaye keram ókkole no goré, Rosul sallallahu alaihi wasallam goittó no hoó. Rosul sallallahu alaihi wasallame añára zedún kurbani gorír, añára zedún balai gorír, Allaye hínor bodolar mazé Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore ajor dibo. Kiyólla? Añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam din cíkai de tolla. Tiyar baade ya ikhwani, kurbanir mazé hodún biyarimma januar kurbani gorí no fare. Han sira, han kaça, sukkana, baade leça bicí, ebbere añçi no fare, luçattú uçí no fare, cíng báñga, endilla januar zin de asé bicí, maincóttu dekíte cúndor no lage, endilla januar loi kurbani gorón, ín Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé. Tiyar baade ikhwatal keram, kurbani íba goríyum de hoóñtte, goríyum de hoóñtte hoilé kurbani íba goríbo de Idor nuwasor fore, Idor nuwasor age no, Idor nuwasor fore goríyum diya. Te ehón kurbani goríbar cómot mazé manúic ókkole sul, keñc, endilla nok, sam, ín haçi fare né? Yián de asé Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé, hádisor mazé, sóhi hádisor mazé asé. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, sóhi hádis Muslimor mazé asé, "إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره حتى يضحي." Arek riwayotor mazé, "فلا يمس من شعره وبشرته شيئا." Ibá óilde Muslimor mazé hádis asé, héndilla oinno oinno kutubus sunnar mazé asé. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, hono ki, Zilhijja macor san deikkó, yar baade manúic íbaye kurbani goríbolla erada goijjé. Te erada goijjé de óile manúic íbaye sul ó no haçibo, nok ó no haçibo, yar baade sam tam ó no haçibo, kurbani goré foijjonto. Kurbani حتى يضحي, kurbani goré foijjonto. Tóile yián óilde Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé no goríbolla, añára beggún endilla gorí, incállah, biiznillah, Allaye toufik dile kurbani endilla gorí goríyum. Ar kurbani goille bóle hodún maincé eno hoó, hoóde kurbanir din ruza dóre, kurbanir gusto há fan foijjonto. Yián ó no. Rosul sallallahu alaihi wasallame Idul Fitror mazé, Idul Nofsor mazé kessú háiyaré nilto. Lekin kurbanir mazé, kurbani gorí baade háfiya goittó de kurbanir gusto loiyaré. Yián óilde sunnatun Nobi sallallahu alaihi wasallam, Rosul ruza dito de no, no háiyaré tumi tákito de. Te Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore toufik douk. Añára kurbani gorí de, inottú añára háiyum. Añárar ekana guccí, añárar bái boinain, añárar de asé, jiran ókkol, añárar furos ókkol, tarare hábaiyum, ar gorib gondare hábaiyum, fuañijja jendore hábaiyum, bicí kúcir sis, Allaye añára onora beggúnore goríbolla toufik douk. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.